auteur qui s'appelle Olivier Thalec. Allora, la storia di Lupo e Lupetto è stata illustrata da un disegnatore francese che si chiama Olivier Thalec. Qui n'est pas là. Et je vais quand même vous dessiner quelque chose en racontant l'histoire. Il D'accord? disegnatore Olivier Thalec non è qui con noi questa sera, ma lei comunque disegnerà qualcosa, cercando di raccontarvi la storia. On va écouter les bruits autour comme si c'était le bruit de la mer. E facciamo finta che tutti i rumori che ci sono intorno a noi siano il mare, le onde del mare. Chiudete gli occhi. Et on va imaginer qu'on est au bord de la mer. E immaginiamo di essere sulla spiaggia, in riva al mare. Et on va faire un petit silence, Facciamo silenzio. nous. Voi. Et dans ce silence, on va commencer l'histoire. E nel silenzio incominceremo a raccontarvi la storia. Coccodrillo. Depuis toujours, Grand Loup vivait là. Lupo viveva lì da sempre, Seul sous son arbre, da solo, sotto il suo albero, en haut de la colline. in cima alla collina. Puis un jour vint Petit Loup. Poi un giorno arrivò Lupetto. Il arriva de loin, Veniva da lontano, de si loin que Grand Loup ne vit d'abord qu'un point. da così lontano che all'inizio Lupo vide solo un puntino. Petit Loup approchait. Lupetto si avvicinava. Grand Loup eut peur soudain qu'il soit plus grand que lui. Lupo, d'improvviso, ebbe paura che fosse più grande di lui. Petit Loup commença à gravir la colline et Grand Loup vit qu'il était petit. Lupetto cominciò a salire su per la collina e Lupo vide che era piccolino. Ça le rassura. Si rassicurò così Il le laissa grimper jusqu'à son arbre. e lasciò che si arrampicasse fino al suo albero. Petit Loup resta toute la journée sous le grand arbre de la colline. Lupetto rimase tutto il giorno sotto il grande albero della collina. Maintenant, sous l'arbre, ils étaient deux. Ora, sotto l'albero, erano in due, Grand Loup et Petit Loup. Lupo e Lupetto. Ils ne se parlaient pas. Non si parlavano. Ils se regardaient un peu du coin de l'œil, comme ça, sans méchanceté. Si guardavano un po' di sottecchi, ma così, senza cattiveria. Vint la nuit. Venne la notte. Petit Loup restait là. Lupetto non se ne andava. Grand Loup trouva que quand même il exagérait bien un peu. Lupo pensò che stava veramente esagerando. Quand Grand Loup se coucha, Petit Loup se coucha aussi. Quando Lupo si mise a dormire, Lupetto si mise a dormire anche lui. Alors Grand Loup vit que Petit Loup tremblait un peu du bout du nez. Allora Lupo vide che a Lupetto tremava la punta del naso Et il tira vers Petit Loup un petit bout de son drap de feuilles. e lo coprì con un angolino della sua coperta di foglie. C'est bien assez, pensa-t-il, pour un si petit loup. Mi sembra che basti, pensò, per un lupetto così piccolo. Le matin, Petit Loup était encore là. La mattina dopo, Lupetto era sempre lì. Comme chaque matin, Grand Loup grimpa aux branches pour faire ses exercices et Petit Loup grimpa aussi.
Come ogni mattina Lupo si arrampicò sui rami per fare i suoi esercizi. Anche Lupetto si arrampicò dietro di lui. Grand Loup le regardait. Lupo lo guardava. Il eut peur soudain que Petit Loup grimpe mieux que lui, mais Petit Loup dut s'y prendre à 2 fois. D'improvviso ebbe paura che Lupetto si arrampicasse meglio di lui. La première Ma fois, Lupetto dovette provarci 2 volte. il tomba sur les fesses. La prima volta cadde sul sedere. Il cria « Ouille !» puis il recommença. Aia! Urlò e poi ricominciò. Il est courageux ce Petit Loup, pensa alors Grand Loup. È coraggioso questo Lupetto, pensò allora Lupo. Et il le laissa grimper aussi haut que lui et faire des exercices. E lo lasciò salire in alto come lui e fare gli esercizi. Avant de redescendre, Grand Loup cueillit des fruits pour déjeuner. Prima di scendere dall'albero, Lupo raccolse dei frutti per fare colazione. Il en prit un peu plus que les autres jours. Ne prese un po' di più di quanti ne prendeva gli altri giorni Puis il prépara son repas. e poi preparò da mangiare. Petit Loup descendit derrière lui, il n'avait rien cueilli. Lupetto scese dietro di lui. Lui non aveva raccolto proprio niente. Grand Loup mangea. Lupo mangiò. Il poussa une assiette avec quelques fruits vers Petit Loup. Porse un piatto con qualche frutto a Lupetto Et Petit Loup mangea. e anche Lupetto mangiò. Après manger, Grand Loup s'en alla faire sa promenade. Il descendit la colline, puis il se retourna. Dopo mangiato, Lupo andò a fare la sua passeggiata, scese la collina e poi si voltò. Petit Loup était resté sous l'arbre. Lupetto era rimasto sotto l'albero. Grand Loup sourit, Petit Loup était vraiment petit. Lupo sorrise. Lupetto era davvero piccolo. Il traversa le grand champ de blé en bas de la colline, puis il se retourna. Dopo mangiato, Lupo andò a fare la sua passeggiata, scese la collina, poi si voltò. Petit Loup était toujours sous l'arbre. Lupetto era sempre sotto l'albero. Grand Loup sourit. Petit Loup était encore plus petit. Lupo sorrise. Lupetto era veramente piccolino. Il atteignit l'orée du bois et une dernière fois il se retourna. Petit Loup était toujours sous l'arbre. Et il était si petit à présent qu'il fallait vraiment être un grand loup pour savoir qu'il était là, ce tout petit loup. Dopo mangiato, Lupo andò a fare la sua passeggiata, scese la collina, poi si voltò. Lupetto era rimasto sotto l'albero. Lupo sorrise. Lupetto era veramente piccolo. Une dernière fois, Grand Loup sourit, puis il entra dans le bois pour continuer sa promenade. Il lupo entrò nel bosco per continuare la sua passeggiata. Le soir, quand Grand Loup sortit du bois, sous l'arbre, il ne vit rien. La sera, quando Lupo uscì dal bosco, sotto l'albero non vide proprio niente. Bien sûr, je suis trop loin, se dit-il. Il sourit. È perché sono troppo lontano, si disse, e sorrise. Il atteignit le bas de la colline après avoir traversé tout le grand champ de blé. Raggiunse i piedi della collina dopo aver attraversato tutto il grande campo di grano. Et sous l'arbre, il ne voyait toujours rien. Ma sotto l'albero continuava a non vedere niente. C'est bizarre, se dit-il. Le petit loup n'était quand même pas si petit. È strano, disse tra sé e sé. Il lupetto non era poi così tanto piccolo.
Pour la première fois, il se sentit inquiet. Per la prima volta si sentì preoccupato. Il remonta la colline bien plus vite que les autres soirs. Risalì la collina molto più in fretta delle altre sere. Sous l'arbre, il n'y avait personne, Sotto l'albero non c'era nessuno, ni grand ni petit. né grande né piccolo. C'était comme avant, Tutto era tornato come prima, sauf qu'à présent, Grand Loup était triste. solo che adesso Lupo era triste. Pour la première fois ce soir-là, Grand Loup ne mangea pas. Per la prima volta quella sera Lupo non mangiò. Pour la première fois cette nuit-là, Grand Loup ne dormit pas. Per la prima volta quella notte Lupo non dormì. Il attendait. Aspettava. Pour la première fois, il se disait qu'un petit, même tout petit, ça prenait de la place. Beaucoup, beaucoup de place. Era la prima volta che un piccolo, anzi un piccolissimo, prendeva un posto nel suo cuore. Un grande, grande posto. Le matin, comme chaque matin, Grand Loup grimpa sur l'arbre. La mattina dopo, come ogni mattina, Lupo si arrampicò sull'albero. Mais pour la première fois, il ne fit pas ses exercices. Ma per la prima volta non fece i suoi esercizi. Il regardait au loin. Guardava lontano. Grand Loup regarda longtemps. Au loin, il n'y avait toujours rien. Guardò a lungo, ma all'orizzonte non c'era ancora niente. Il se dit qu'il était capable d'attendre encore plus longtemps qu'il n'aurait jamais cru. Si disse che comunque avrebbe potuto aspettare altro tempo, un tempo molto più lungo di quanto avesse mai creduto. Puis à force d'attendre, il se mit à penser à de drôles de choses. Poi, a forza di aspettare, si mise a pensare a un sacco di cose belle. Il se dit que si le petit loup revenait, promis, il lui laisserait un bout de drap de feuille un peu plus grand. Si disse che se il lupetto fosse tornato, promesso, gli avrebbe lasciato un angolo di coperta di foglie un po' più grande, anzi, molto più grande, Et une assiette plus pleine. e un piatto più pieno, Et même que peut-être il le laisserait monter plus haut que lui. e che forse l'avrebbe fatto salire sull'albero più in alto di lui, Et faire tous ses exercices. a fare tutti i suoi esercizi, Même ceux qu'il était le seul à connaître. anche quelli che conosceva solo lui. Il se dit tout cela et bien d'autres choses encore, et il continua à attendre. Si disse tutte queste cose e anche molte altre, e continuò ad aspettare. Et puis là-bas, il y eut un petit point. E poi laggiù in fondo apparve un puntolino, Mais un point si petit qu'il fallait être lui, Grand Loup, et avoir attendu autant pour penser que là-bas quelque chose approchait. ma un puntolino così piccolo che solo Lupo, dopo aver aspettato così tanto, poteva pensare che qualche cosa si stesse avvicinando. Son cœur battait de joie, c'était la première fois. Il suo cuore batteva di gioia ed era la prima volta che batteva di gioia. Là-bas, le petit point grandissait. Laggiù in fondo il puntolino diventava più grande. Pourvu que ce soit lui, se disait Grand Loup. Speriamo che sia proprio lui, il mio piccolino, si diceva Lupo. Et aussi, même s'il est beaucoup plus grand que moi, tant pis. E anche, comunque, anche se fosse più grande di me, pazienza. Il n'était pas plus grand. Non era più grande, Il était toujours aussi petit. era sempre molto piccolo. C'était bien le petit. Era proprio il piccolo. Petit Loup gravit la colline, Lupetto risalì la collina, puis il s'assit sous l'arbre. poi si sedette sotto l'albero. Où étais-tu, dit Grand Loup. Dov'eri? Chiese Lupo. Là-bas, dit Petit Loup sans rien montrer. Laggiù in fondo, rispose Lupetto tranquillamente.
Sans toi, dit Grand Loup d'une très petite voix, je m'ennuie. Senza di te, disse Lupo, con una flebile vocina, io mi annoio. Alors Petit Loup s'approcha de Grand Loup. Il dit, moi aussi je m'ennuie. Allora Lupetto si avvicinò a Lupo. Anch'io mi annoio, disse. Et il posa sa tête doucement sur l'épaule de Grand Loup. E appoggiò dolcemente la testa sulla spalla di Lupo. Grand Loup se sentit bien. Lupo era contento. Toujours à présent, il y aurait le petit. Adesso con lui ci sarebbe stato sempre il piccolo. Alors moi j'ai une petite chose à vous demander. Potrei chiedervi una cosa. Oui. C'est la petite chose qu'on sent sur la joue. Ça serait quoi dans l'histoire? Nella storia che abbiamo letto, quello che voi avete sentito sulla guancia, che cosa potrebbe essere? Un foglio. Une feuille. Oppure? Foglio. Alors une feuille comment? Un foglio come? Che tipo di foglio? Un foglio scritto, come se fosse uno che dovrebbe recitare e leggere le cose che dovrebbe recitare. Feuille d'un conte avec une histoire. Alors il y a une autre histoire de Grand Loup qui raconte l'histoire d'une feuille. Mais c'est pas une feuille pour une histoire, c'est une feuille d'arbre qui tombe. C'è un'altra storia di Lupo e Lupetto dove si parla di qualcosa che tocca la guancia, ma non è un foglio, è una foglia che cade da un albero. Posso dire una cosa? Oui? Comunque bella la storia. Ah oui, Merci pour vos oreilles. grazie del vostro ascolto.